Two a dem deh. Yeah, man, we are even back. Well, that boat down, yeah. Dem good, man. Dem nah, dem a go back, man. When I get the name, then I come. And when I get the name, but I don't know how Banks to start, that's the thing I get one of the story. But I swear, Pat and her friend dem, brother, the way yuh talk bout dem, tell dem, I don't know how yuh never get one. But mi like a Pat this time, when you come on, funny. Huh? Yeah, let this stuff. But yuh never do nothing. You know what I mean? Candy. Yeah, but I can't, I can't be a one. When yuh rent over 20 cents, you know. Yeah. Yeah, go on into fire with one is coming up with the Yeah. Third March, yeah. The March is the part. No, man, it's name Ren. Ren, Ren, or Ben. Ben is the name. What am I doing? I got in trouble. Candy did a dead day. I know. No, but one of my friends, girlfriend, want to go and stop in the Bridgeport, you know. No, man. Yeah, I want to invite to Bridgeport. And you can get you. Can do, can get you. Come to a candlelight, wow. Is it? No. No. Kill me. And we got Jerome Kitty. Jerome. Jerome never born. No, but Jerome Kitty alone, but no. So what was the starting? Sorry. How we deal with it? Come on, oh, just get a key by the star. A little bit of space. Oh, sorry, sorry. Just a little bit. Oh God. Hey, you look like one of my brother. Yes, yes. What is? You're supposed to feel proud last night. You don't sleep last night. I feel good. I feel good. Still. Yeah. Live. Try to call that. Yeah. Other than one school, because a one of our classmates, our Good first touch. Yeah, yeah. You know, John, give me some, give me some. You read. I mean, him a far. So, football. Can't keep my boy from school days. All right. So, I get my impression, the road to school, over them, we got Can't be. Every year. Mi just go for a joke, man. Mi feel like it's second game go tough. Significant. Dem have the number. Dem have the number. Dem 10 bad. And mi feel bad, she bad, yeah? Well, we can't say that. I wanna see her full potential based off how dem a play. Yes. So just see what I had it, but I lost it because the next one still out there working, but we just can't see nothing. We can't get call, but we can't see nothing. 383-226. 383-26. 22. 2265. How much you pot up here? Three. You know, you kind of uneasy something you can do. A nuh my fault, brother. But wait too long. Is it right now, mi want the boy, I can't get the boy, shot him put on road. And mi a seh, oh, that sound so. That nuh sound good. But tell this man, you know, so mi have to go and look at it. Take the shot. Yeah, yeah. What keeper? What cover? Man. Solid. You get it, man. You get it, man. You get it. Chip it. Turn the pass. Oh, gosh, man. Goal. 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 You know Messi. No, man. Yeah, I get the next one, Messi. I get the next one. I get the next one. I go now. Kill him, Messi. Easy, easy chance. Good, good ball. Man, we can't talk about ball. We can't talk about ball, though. Transferring ball. All right. No problem. No matter what dem a talk, what dem a talk, you know. Yeah, man. No matter what, other. Seh no matter whether dem have one player or not player or whatever. A part of dem squad, you see mi a seh? Messi, harder than that, man. That's a good ball, boy. Messi have to work more than that. No, man. Tackle that. Come again, Messi. Come again. You take boy. No movement, something movements. Yeah, run, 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 run! Thank you. Beckham, Beckham, come up on him so. Move it. Come on, move it. Oh, that was switch over there, sir. No, man. The man taking pocket there, sir. Fucking shirt. Central, no, go central, no, man. Dead, dead. But they go on, man. And go. No. Come, come. Go for him, OJ. Well done. Watch the ball. They get you now. Referee, casual man, Messi. Nah, that man dem too, man. Too casual, watch ball a go. Yeah. What that? What that for? Beckham, stop the final pass! Every time get it. Yeah, man, pressure the man. I give them the first quarter. So you leave, man. Just play the ball, come on now. Foul. And I play for the team, make a mistake. See that, see that? Have to come out. Come, come pressure the man, the man. Yeah, man. A five time late from the game start. And I wait for them to make mistake. Make mistake. Yeah. Gotta keep up. Every time I watch him, I see them up. Yeah, man. Well done. Heads up. One time. Good try. Oh, mi never know so big a line. Who pass that? Give back the money. Sorry, Alex. Good try. Sorry, boy. Pass now. Jesus. That a wicked pass. All right, well done, good try, good try. Work. He reach it quick. He reach it quick. Same thing. Same thing, you know. Messi in the box. Control better than that, youth. Why the ball is coming up from Beckham, from Beckham so much? Eavis back post. Everybody at the back post in that time. Messi, lift the ball, man. Yeah. Pressure him, pressure him. Can't stop run. What you did? Yeah, man, dead, man. Can't stop run, man. Thank you, thank you, ref. Good press, Casey. Hey. Know the ball can't kick. Stop back up. Yeah, man, mark out the pass dem missing. What the fuck this for? Swiss! Swiss! No. Don't overlook him. See back here so, yeah. So yuh stop coach man dem pon di field, man, yuh can't show dem. You never see this one? Get behind it, get behind it. Yeah. Okay, cool, cool, stop. Right. What are we talking about? That's it. Ready? No. Keeper go down, tactical break. Well, mi a tell yuh, never support for a cramp. Think about it. Who never just drink water? But I try to spit. It's up my lip. Yeah, I'm just forward it. No, man, it's water, please. It's water for the world. Yeah, man. Yeah. When yuh get to say, just tell your father, seh, and then somebody young. Yeah, man. Him have the right approach. Seh fi call yuh? All right, cool. All right, cool. Andrew, all right. The something get it also. The something get it. You just forward the Anybody come out? Listen. Yuh nuh haffi live out yah so, yuh hear? Yuh nuh haffi live out yah so. Missy! Well done, McLean. No talk, no talk bout talking. But if yuh know seh him cyaan be so casual inna di middle a di field. Cyaan be so casual, bredda. Let go di ball quick, man. Well done. Well done. Yeah, good read, good read. When yuh get di ball, yuh know somebody will come fi yuh. Do what yuh do, quick and look around and do what yuh do. Time. No, man, calmer than that, man. Messi, come wide. Damn, bro. Hard, yuh know. Misdirection. Alex, back again, no ball. Yuh nuh stand up, man. Mi think if yuh look over, it will change di view yuh get. Can't turn up and see everything same, man. Messi, block out da pass deh, yuh know. Ooh. Please, honestly, man can't control di ball. See it deh, man. Press di man dem. Dem lack di fundamentals. Stop him, stop him. Yuh can let it go, no, man. Well done. Back in, back in. Yeah, well done, Zima. Gave us money from before Monday. I want to collect it this evening. Call it earlier, no. Get the money. Yeah. But, yeah, it's about Man, man, man. Work ball how long inna something so. Well done, well done. Well done, Beckham. Well done. Yeah, man. Well done, Beckham. Step up, Nazimo. Yeah. Inna Park Central. Go down there now. Messi, that move, Messi, that move, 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 move up, sir. Nah give him, nah give him, two a dem out, so nuh go in deh, sir. Speed, man. Dribble up, man. Yeah. Love the cool shade, Messi, you hear me? Yeah. Watch it. Shin, shin. And shin, that is shin. just come and come from like a beer. No. This how you? No, yuh a go see. No, no, it's a 90 minutes of football, man. Yuh see di class from now. Yuh see di class from now. We not represent. No matter who win, I'm just saying in terms of what mi a look for. Oh, yeah, look. Mi nah see dat. The major, major No, mi nah see no more. Football, one, a man can slide and one go in. True, I agree. Messi can't catch him, he can't. Major difference. People have more to do. Yeah, but him slow. Him can't tackle. Him weak. Come up here up on the left wing. Bring a wing back and I bring him back, you know. Think about it. Yes, him can't go back. I go make him run up and down. Bertie. Well done, Simo. Well done. Where's Zimo deh? Where's Zimo deh? Come on. Not straight, not straight, not straight. Ah, the top of the pavilion. Like the half line. Building. Well done. Ball. That. So stay right. Right, back. So the building at the half line. Upstairs. I see, I see. The home of the brave. Go, go, go. Kick it. Come on. Flick it. But feel like a year old man can't see, you know. Shake up. See dat a come, you know. Mi a pull out. Well done, Win. Hustle. Yeah, yeah, no matter put him foot in that, broke foot business right there, so. Close up the passes, dem. Yeah. Off a boot it. Close on the pass. Tell him what the man, the man, the man, See the man there. See the man there. Still a rub over there, so look at him there. Sir, man. Still do better than that, man. Nice little attacking and over there. Yeah. The man has to. Hands. Hands! Hands! Hands, ref! Referee, man, mi belly a shot a eye. Man has the ball clearly. It's your advantage, there was no advantage. Exactly. Yeah. Swiss, Swiss. Good ball, that boy. Wow. Don't stop run. Yeah, touch it. That one, don't touch it. He never deliberate. 16 a play hard, man. Need support, the 16. All right, Swiss to the man, yeah? Rush your man, man. Rush your man. Yeah, man. Rush your man. Yes! Look how long! Yeah, because none of dem are proficient round there. But we last in the middle. 19 and 11 a take mark. Straight. Messi. Turn it, turn it, turn it. One. Send it over. Over. One can spare ball. And then spare pass and pass. A goal is now. It's stretch a keeper. Goal is. Who got the ball? Number 19. And then Messi take it again. So I do the same thing. Back to. I see there. Come to. Well done. Goal! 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 Big goal! No be a decent goal, you know. No be a decent goal. Hey! Shake them up. No, take that, take that. You don't get that, take that, boy. There's a free over there, sir. No, shake them up. Surprise. Don't follow them. Nice save, boy. Yeah! Well done, keeper! Ref, ref, ref! All right. Oops. Keeper. Keeper. Well done, well done, the keeper. You know, sir. Yeah. Go in, go in, go in, General, go in. Rush him. Goal! Goal! The pressure, you know, can go on the ball, behind him, you know. That's if I rush him, man. Dem rush him, rush come out and it's time. Can't move, can't move. Can't move, advance. Yeah, I'm dropping that goal. Because he touch it, you know. It's a change direction. That man. If I touch it, change direction. No, man, you have to always, first place, man, you have to. Yeah. But keeper not supposed to miss that, brother. Bang. No? Man, dem do it again. You have to always pressure them, yeah, just in case. But more center this time. This time, so go behind it. Right. One good bender. Inswinger. Nice. Goal! Inswinger! Inswinger, mi tell yuh seh. Mi tell yuh seh inswinger. Yuh see it, yuh know? Yeah. Well done, keeper. Mi tell yuh seh dem nah that good. Mi tell yuh, yuh know. Dem got more experience, but dem nuh good. Yeah, man. Love mi keeper. Yuh know, yuh want come keep him long time, yuh know, yuh try buy him way. Yes, sir. But yuh buy him way, yuh know, yuh know what I'm saying? Well done. We give yuh transfer now, yuh can't come. Come on, rush him, man. Don't give him time to set up. No time to set up, man. Yeah, man, get organized now. Get organized. No time to set up, man. Who the man dem beat the man dem? Swing him. Well done. Yeah, man. Well done, Courtney White. You want to go with it? Yeah. But Nobody do that last year. Yo, walk your phone, brother. About 10 times. Why, M? Yeah, man. Yeah, man, follow him. Defensive mid deh. Becca, watch your one over there, sir. Get it, get it, get it, get it, get it. Everybody running, man. Roll out soon. Give it back, give it back, man. Move it. Gone, him gone, Messi gone. Beat him, beat him, same way, man. Yes! Straight to the goal. Straight to the goal. Yeah, man, Zimmer. Oh, man, you can't give a man control ball. No, you got to curl all the way back. With the curl come back home. I woulda want to go further, so. Get out of danger. 18. Oh, 18. So, easy, mi a second minute, I must give it. Good to go. Nice little bit, you know. Don't give it. Close it down. Don't give it. A three. The man turn. Get up, man. Get up. Get up. Yeah. Dangerous. Dangerous. Your boot's bigger than your foot. Where you showing? Watch him tackling in the box. Penalty. It's 10 minutes for the ref, 10 minutes for the ref, 10 minutes for the players. Come on, Beckham. That's behind the ball, man. Put your body behind the ball. You have time can approach the ball and you turn sideways. Simple ball, some simple basic thing in a football. Good match. Hey, I can't let us Swiss. I think I go quick. I don't know. The man take this pass, you don't know what going on. See there? Position, position. On the 16. Head up. As easy as that. As easy as that. Just control the damn ball. Simple. I'm so close to that. Too likkle suit pon di field, dem too watty, man. Look at dem skin, man. Pass the ball. Yes. Move to the corner. Go on, man. Listen, man. Go on. Well done, Win. What the ball? Turn around. Big in there. A while him turn. Him fi tek a shot. Him fi tek a shot. Dem a burn, you know. Man draw one whole trailer behind him. What you think of that? Move di man out a yuh way, look how yuh a giant. Yeah, look how yuh a giant. Dat likkle man deh, man. Hey. Yuh nuh move him out a yuh way. Man. Look him out a yuh way, man. Ball. Left him alone, man. Leave him. Leave him, man. Yeah, man. Wide back again. Wide back again, man. Good. Killer. Oh, God, Messi. Come on. Oh, God. Yellow. Yeah, yellow card. Referee, when yuh a go reach over deh? About five. Man, other stop time himself. A couple minutes, something. Is the line couple? At least 10 minutes. Every time we start play, we go at the play. Next time I go time. But dem just show power. Yeah, man. Yeah, man, you. My Bluetooth card. Man, tek one, tek half an hour, tek 1 hour, tek the right. Come on. Can't blame him. Can't blame him at all. Advantage gone. Advantage gone. Come, Bennett. Put over him head, him nuh good. Class. Referee! After the ball. Where the back side is? Yo, yo, half time, yeah, referee. And this thing look like a joke. Him drop on it, man, drop on it. Come on, come on. Press, press, press. What am I talking about? Press. Press, press him, man. Press, man. Press, man. Yeah, man. Press, man. Press. Yeah, man. Yeah, man. Press, man. Yeah. Very nice. Ball. Dive. 20, don't back off. Stop right there. Only need a VAR. Yo, press the man, man. Yeah, man. Even little bit fun game. Well done, Casey. Ref, no give him no more time. No, no. No, dem not. Okay, look like dem up there for the purpose. He's a very good coach, you know. He will change that thing. Yeah, man, get in. Well done. Well done. Hustle. Nah play. Injured. Well, you know, man. I always find. That's your video. You look on the video. Oh, you hear that? Two man into the ball. Don't give it. Don't give it. Well done, people. Well done. Get him. Ball! Him a play hard, man. Hey, what a place, you know. Oh, yeah, the video, I come support. Mi a The witness, the witness. Yes, every team a fi mi team, man. No, man, every team we play against KC and play a fi. You don't know. Last year, couple of years, seh, yeah, we nah beat. So we nah beat CC. Jesus Christ! The man just get about full control. Put him phone up. Put him phone up. Yeah, man. Ball go on. Don't foul him! Fix that one a business now. Oh God, man, yuh haffi get him closer than that. Yuh haffi get him closer than that. No, sir. No, did nothing deh, sir. Him do, we in the shoot and go. And then the pass then. Oh. Good ball. No, man. Big man, big man. Well, well done, boy. Man, mi seh mi love him, mi love him, mi love him. Dem gonna adapt yuh. Well done, OJ. Peace for dem, OJ. Yeah, man. Just get him body cross early. Hey, so the man left back there. Thank you. Well done, boy. Yes. Why you do that? Yes. All right. Pick it, pocket. Pick that. Send over. Move, move. Good, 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 good. Take too long. Not take so long, man. Take too long. All right, all right. Too many touches. So you go. Give me kick it on my body. Give me kick it on my body. Over. Difference between him and them. Push man dem back. Run, man! Stop, man, you trap, man, you trap. Big guy, watch. Yeah. Thanks. That's all. No, no foul. No, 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 no foul. Foul, foul, foul. See foul there. See foul there. Good ball, boy. Straight a goal. Nah, we nah have the pace. We nah have the pace. No mercy. Beat him, you know. Get behind that big. Go to the man, man, man. Keep your foot inside it. Keeper, hurry up, hurry up. Turn on. Same way. Go back again. First time, same way. Good try, man. Yeah, man. No, that never change. Everywhere yuh see mi, pressure mi, yuh know. Mi can't pressure mi. Yuh know seh mi nuh deserve di pressure. Bad boy. Well done, big boy. Try, try, Brooklyn, try, Brooklyn. He's got the power behind it. He's got no power behind it. Nah, no power. Boy never teach return. Same, man. Same first touch. Same first touch. Yeah, man. If you want to, if you want to. No care about what team, man. A football team. Tackle him, man. Yeah, him out of him, man. Don't touch him, him a coward, you know. Stay away from him, none of him, none of him. Good first touch, boy. Some man deh nuh need back lift. Like him nuh need back lift at all. Sharp, sharp. Imagine if him drive it, him going first, a go and get a good drive. Him go over it. Yeah. Head lay down. All right, so Messi, look weh him a seh. All right. Doggy, Shana, a Demetrius Whistle a play? Eh? Yeah, man. I don't know when dem Dem talk. Get that better, get that better next time. Someone in your pocket, Rebecca. Control the ball, man. Same thing again, him put it back on again. Tell him thanks now. No, yuh foul him, man. Go inside, Messi. Look, referee never give. Good, good. Oh, God. Yo, man. Yeah, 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 man. Referee! I want to put the match. Yo. The keeper. Him too ever forward. Tell him, come and come and discuss with him. Him too ever forward. Him can't turn, him can't run. Why the decision put him up front? If you play, you can put the defense and him a go run down the field. Power forward. No, man, but him nuh have the skill to say. Can't go too near this whole time. Slow, man, yeah, no. Before him, you know. Oh. Blows and score. Him tek him out. Can't in the ref. I rough everybody. Rough up everybody. You understand that? From the game start, yeah. Dem nuh walk with none. Referee can barely walk over to the man. Watch it. Oh, yeah, yeah, yeah. You get one out? Oh, yeah, yeah, yeah. No. Oh, Beckham finish it. Beckham see the man a coming up. Catch a wickedness. Think so, man, see the man a come like a wild tree. Pass on the ball, man. Set the put here, exactly, and set the put and catch it. And be very. And I run a come and this man, I run a come, you level balance, man, I run a come, what you do? Hitch up inna yuh elbow. From the game start. I know yuh start. Put the man a manners. When mi see, mi seh three little man as I hold him. Man, if you say one of dem, I just mash him up. Yeah, ball roll. And it's a rough everybody, sir. A rough everybody. And I go inna every challenge. Yeah, dem nah pull out. And dem nah pull out, you know. Four. Which team? Mi nuh go George's, mi boss. My team deh a country. A 2 days ago, Stas go beat up mi team. Referee! That's square, that's square. Penalty, that's it. Second time. No, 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 no. No, okay. That touch. That was under the ball. You know that under the ball. The ball on the bar and the ball. Bar. You can't put a replay. Yeah, man, that's what I put under the bar. Nah go under the bar, man. A dirt dat touch, man. Yeah, when yuh go drop a ground. No, dirt inna goal. Dirt right in front of the line. Go and check it yuhself. So my dirt inna goal. Go and check it. Yeah, man. You have to go with the gate, you know. You have to go with the gate, you know. You can't see open the ball. Yo, put the man to the gate. What kind of VAR the man want show you? What kind of VAR the man want show you? What, yuh want big, you know, you have to go with the gate, you know. One big referee come over there, you know. Before the match, you know. And say, if I put it through the gate before the match, you know. Yeah. Yeah, man. The money done. And what, the big VAR official come out and seh him nuh mek a call, no, 'cause him nuh hurt one a him friend. Oh, yuh seh your money done, man. Ball up, boy. Oh, sorry, boy. Grass every day, so man, I want to like it. And I clean up the grass. Now if you go under, you know? No, man, this up. Yeah. The grass, man, like high up in the air. The little dead grass, man. But you never make it that hard to, you know, you know, the place where the ball going. Yeah, we dog it up on the field. I know what they were asking. Oh, so it's dog in high school. Dog, I rush the George's, man. Yeah, dog, let's get the strength. Cameraman, get it, dog. No, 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 they get that. Oh, no, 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 that. Come on, dog, up on KC crest. No, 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 no. Dog, run up on the crest. Dem nah go seh that. Dog, run up on the crest and run. No, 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 seh. Dem a seh. Well, dem boy. Goal, listen, huh? Which goal? Him? Ain't have a turn. See, you see there? Yeah. Dog, come out the road. Run him down, man. Run it. Chip, man, try chip the keeper from this, huh? What? Lovely. Put the money. And Brooklyn still out. Hey, yo, yo, Vassal, Vassal, Vassal. Tell the man, man. Jump on the med side. No, man, I waste the time, man. Stop, stop it. We don't win. Nice. Sit down. Good, good, it's bigger than him. It's bigger than him. Close it down. Yeah. Yeah. The box it in now. Keeper! Referee! A dangerous player, boy, hello. No, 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 but I give it. No, no, waste of time. But then we control the ball, no matter what. Right now, you can be the joker. Take out the man. Ball boy. See that? Yeah, one boy. Sing himself another thing, man. You know, mi feet a go past the goal. Mi feet inna mi same way, you know. Things like it. It's a drop. It's a reach 186. Yes, big. Yes. Referee, no, no, big, big, big. Touch your body. Exactly. You never win. Referee bias, you know, seh, I want a team, sir. I'm minimum. Best in the game. What do you want, man? How much thing will ball so easy? Watch it, watch it, watch it. Thanks. Jesus Christ. Messi, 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 Messi. No. Yeah, but him score. But we have something else in front of the ball. That bubble up, man. Boy, dem got the full ball to throw, man, fatty. Yeah. Yeah. Come shot, nobody now, man. Control the ball now. No, that's the referee. Yeah, but dem don't get too much ball inna di middle. Number 6. Number 6, just get too much ball. Coulda control and pass. Swiss, ask for help! Swiss, here. Cover, you're bigger than him. You're bigger than him. Nobody. Push her right back forward. No, him a bad pass. But have more time. Keep the ball from Press the man dem. Somebody cut in and then give me outside square. Oh, no. Yeah. Get up on that, Alex. Well done. Yes, ref. Finally, ref. The referee going on to me like a earthquake to the place of jam. No, last week. You go look and continue. Referee, what a little grass in the middle of the field. Yeah. We over this up. We nah give him no money. So go pay the field. Take back him money. Because now you using big body and little body. Good turn, boy. Good, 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 good. Well done, boy. Hey, Antonio. Come on, man, better than that, man. Keep at the ball. You got it, recover, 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 recover. Number 6 in the middle getting too much ball. What do you? You get a chance. Alex, right? Fat, I run, go look for me, yo. We consider it. I control the game, but I can't. A child, I know him can't reach, you know. Jesus Christ. No need to reach. Whistle a di work. Alright, alright, that's all. We'll go here. But big, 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 they can't run it. So big tanker. Everybody from the back. I said, King Shark. Me must say, one set of man don't have sets, you know. Have a split the team. Huh? Have to use up some of the coach. Dem a set the coach with dem deh. First in this. Come on, the bigger than that. I know something not true, but see you down. You know, dem see him down there, surprise. Dem turn it down, be a good little footballer. Yeah. Right here. Messi, watch him, Messi. Linesman, a ball to your right. Yo, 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 get around it. Ball just my 17. Yeah. Come on, good pressure, man. Good pressure. We give dem, yeah, we give dem some problem. Goal now, Messi. See it now? No, Messi. Corner, corner, corner! You know seh I almost sneeze it? But a bullshit, Messi do a bullshit again. I almost sneak it, man. Yeah, that's between the keeper and the post. But the keeper was all over it. You see that circle? But dem nah press the man dem. The ball go over here, you watch the man to put the ball. Nice. Yeah, Beckham, don't stop. Cut it off, cut it off, cut it off. Ah, well done. Pressure, but Messi play a bike, man, a bike, man. Must make mistake. Ah, good run, you. Well done. Ah. See there? No! Get more time. Better than that. Move. Move. Yo, yo, what is it? Dem a go for the man, you know. Jesus! Rasta. Wait, so there's one of them, two down, sit down. Yeah. One eye. Blood fire! Oh, the man free, right? The man catch it. Far post, the man in the middle goal and little post. Just a little touch him want. Make him come feet, man. Make him come feet. Look, look, look. Get back off the man. Run him down, run him down. Thank God, yeah, man. Cramp up him, cramp up. That's a prank. I'm gonna pull him. Need to pull him. Oh, what football him play now, man? Now, why 2 days ago him play it now, man? Carry on cup. I mean, mi surprised him a run so hard. Surprised him a run so hard. Yeah, coach. I need to cramp up again. This guy might be next week. Might cramp up more. And I run up and down now. See, I don't know you. The management before, real management. The school, man, no, man, mi nah school. They score before half time. Question. Is that extra time? Just done nil all. 1-1, just a done 1-1. Oh, yeah, yeah, yeah. This thing really matters still at the throat, KC done lose Roper Cup. Yeah. On the ground. On the ground. Just a seh, just a seh. Just a seh. What are you saying? Under 40 and dem something deh. Relevant? Of course, relevant. Part of Roper Cup. Roper Cup. Irrelevant, man. We're gonna talk about this, what kind of shirt this? How yuh wear this? I wanna know about the internal pride. No bother with that. No bother with that. Mi give one of my shirt. Mi give one of my shirt. Buy one of my shirt. Oh, well, no matter. Fortunately, I wasn't around. So that's good for me. How old are you? 31. As in MG. All right, enjoy. Eh? Yeah, cover it, cover it, cover it. McLean! Win! Win, stay close to him, Win! Who get the contract? Contract load, man. Now we have to. Nah, go on. Janina! Compete. Yeah, man, play it down now. Leave it, Messi. Why? Yuh have him control deh? Nobody? No, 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 no. Come on. Get the ball. See there, see there. Cool. As the ball a go, it go so. Yes, yes. Like a mother. Yeah, man, pressure dem, man. The ball up. No, man. Good interception, boy. Thanks. Well done. Good work, McLean. Woo. Watch it. Lay down. Him coulda never see that. Yuh can't see that. Foul! That a foul. Yuh can't and just. Hey, Lloyd Juninho! No, man, man, never inside. Man, never inside. Where football? Cramp up. Get the same angle with Saturday. So we don't know use that. No, it's bigger. One kick, one kick. Goal. Whoa! Back post! Get up. Goal. Goal. Stop. It's a joke business. Yeah, man, pressure him, well done. Good ball, that, yuh know. That's what yuh do, yuh close dem down. Hey, tell it to a fast now. Alex. Rub it out, Alex, rub it out. Let's go, let's go. Alex, Tough. Well done, well done. Well done. Over here. Him want girl run go outside. Overhead. Ah, nothing wrong with that. Press him now, press him! Done. Leave alone. Shit. Go round the ball, man. Yeah. Hold on, what position him a play? Left wing. Yeah, man, man seh, yo, we don't know which color. Yeah, man, man seh, yeah. Yeah. Messi, a man deh behind deh, sir. Yeah, man, the likkle foo-foo pickney time go round yah so. Wrap round ankle. Yeah, man. Go on it. Go and see if you can bring it back. Yeah, make the run. Make the run. Yeah. 11 minutes. Weh yah so? Half speed now. Same time. Referee! Thank you. Right number. You know when him go up, him lean back. Always a him call him, yeah. Oh, somebody see it. Why not 67 a trouble? Why should come over long time? Oh, Lord. The thanks and beat him to it. Nice. Cut in and go. A goal is. A goal is. He can't get the kick. Oh, is it? Oh, Messi Anthony. He can't get the kick. He can't get the kick. Him get the kick three times, but the propensity to shoot is higher than the propensity to shoot. A three times man go so and come out a man. Somebody kick, if him kick it, him a drop. That man a go. So it a go. Because man run side with it. Man, nah get a chance. But Jesus, no, man. Yo, yo, broke up that, broke up that. Alright, wait now. Battle is one. Battle is one. No, I know. Two man over there, so you have the ball. Sorry. Yeah, man. Man, man. Yo, nuh bother steal, no, no, man. Oh, no, sir. Yeah, man, that school mi associate with. One more year together. One more year. I'm surprised a lot of Bonanza. Yeah? I'm gonna surprise you like Bonanza. I'm gonna surprise you like Bonanza. I like how you come, I like how you come at this. Tell the man about that six up something. I'm gonna surprise you like Bonanza. The six up. Why go? First year I get six up. But who? When man, the prediction man for Rubber Cup, man seh six up. Six up? The man seh not so much four. Oh, about that. We a get six. Oh, what did he say? Four chances. We gonna see it all now, but that's what he said. Enough man, you guys have good work. Yeah, dem not ready, dem not ready either. Fresh time out. Oh. Hold on, who that 22 ya? Out a boot. Hey, that out, that out. Good pressure, Brecker. That's the thing. Yeah, I mean, so I dress rehearsal. Well done. Nah, I'm not thinking that angle. Nah, I'm not thinking that angle. Big up the gun. Foul, foul. Foul, some dog shit. Yeah, come on and down to blow. Wait for OJ! Take it short and done. Yeah, wait. And when the man back to the ball upon them. Come out of that. Go to him, man. Good, good, good. Well done, Alex. Put the ball, put the ball. Down the man. Yes, the man, man, the knock is. Come on, time, man. Pressure him, man. Yeah, man. Pressure him, man. Yes. Yeah, man. Press dem, man. Yeah, man. Fitness a show now, yeah. Yeah, man. What that? That man do. Keep saying that. Keep saying that. Marlon. Marlon. Every time you do that, the crowd is like, It's after them. When don't, I go down so we The fitness up though, man. I run dem, you know. You know, for the ball, third bus, you know. So bad. So bad. Once you play the second bus, you're good, man. Yes, I saw mi look when mi get ice cream. I saw mi look when mi get ice cream. Yeah, yeah, shit. Back to him, Beckham. For a long time back, you know. Think that what, you know, we find out that leading, speaking the master. Years dem man name a call. I do want to ask you. CC. I just look a old man, brother. No, look. Just no, look, just the face down the ball. Why you come out of here so? But that's him, man. Don't respect the square. You can't take it, you know. No square for you. Every time they tell you, every time you do it. No foul, man. Just stay there till the team recover. Him give the man a kick weh never have a kick before. That's what that. The man a play. See, give the man a kick, you know, he never have a kick before. No one need to do that. If you put it in the box, you gotta put it in there. Well done, keeper. Well done. Well done, Malik. Him give the man a kick, the man. Yes. No, man, that man, that issue, that upon the post that a drop, you know. Mi nuh think that easy fi catch still, the one there. Yeah. No, him do the right thing, but him coulda catch it. Him coulda catch it, man. Him do the right thing, but him coulda catch it. That spin back. Yeah, man, everything, man. Solid. Box and kick and everything, man. Solid. Yeah, man, next time you go free. Yeah, man, everything. Solid, man. Full house. Yeah, man. Full house that there. Out. Out. Well done, OJ. Pull it up a little. Don't foul him! Don't foul him! Get to him, man. I can give him the free kick. Yeah, ball, hold it. No, man, no, back pedal, man, back pedal. Yeah, exactly. Back pedal and jump off, huh? Yeah, man, back pedal, mi want see yuh do it. Back pedal and jump forward. Yeah, get to see mi do it. Pass ball to your left back. Easy, man. Real, man. As a keeper, man, I tell yuh that. Yeah, back pedal. Spring forward. Him put the team in pressure. Pass ball and high ball, yeah. Ball behind, man. Ball drop in front time. But yuh account fi ground, him a back pedal fi recover. Yuh have to account fi recovery, man, yuh know. Back pedal. Listen, when him jump, then him slow down, him jump and catch it. Boxing, boxing. Try, him try box the ball. Yeah, over the bar. And it's slow, and then him regain and jump and catch it. Easy thing. You get the ref 10 minutes. Peter. Go feed him up. Come on, man. Aye. Right through foot. Hold on, boy. On the ground. Well done, well done. Come on, Zaire. Come again, Zaire. Work. Rush him, man. Down. Yes. I give him nothing to settle. Move the ball out of the crowd, man. Out in a confident man. Zaire, present yourself, you're Yuh done give it to him, yeah. Up there, over there, we up over there. True, true, true. Why not that man done? Right. What you doing? Run to the ball game, no, man. Man, talk to him, man. Long time, a man coulda talk to him, seh, "Can't come, can't come." Yuh see it? Man, try back the ball round, man. What dem do that for? What dem do that for? Him have the, him have the ball. Is it 3 minutes? 3 minutes. Foolishness him do. Zaire, watch out one here, yeah. A good, good. And we play. I know seh a good nothing. I'm a player. Him shift the man and still try dribble more. Dem beat him with the first touch, yuh know. Start the wrong place. Well done, well done, well done. Well done, Zaire! Give the man an easy goal already, so Raj, I want Yeah. No. Our next coachman, but we don't remember him name. Well, keep him for the ball. Well done. Get over there. Pressure the man, the man, yuh back off the man. Yuh back off the man deh so. No foul. Jacko. Watch out, watch out, watch out, watch out. To him, to him. Hey! Him again? He can't get it. Hey, who mek yuh nervous? Tek the ball and go. Hey, no, watch the linesman, referee, no, watch the linesman, linesman put the flag down here then. Our ball, our ball. Our ball. Come on, come. A good ball that. Still in, yuh know. What are you now, move? Yuh probably get blind. The man take the ball away again. And take the ball, yuh know, and kick it himself. Done, him done, yuh know. Yuh know when yuh play, man, down and step. Let's go. No, but I mean to say, yuh blind. Clear, see the man touch the ball and Like second time, the man out. The linesman here make a call. I don't know. Watch out again. Watch out again. So fi pay attention to this ball. And the best is the man in there, sir. Yeah. Kick out the ball, man. All you man. Don't give the square. Boom, no, sir. And that out. Not sure. Wait, see me for a long time. Go on, man. Don't go, man. So, how yuh wait, man? I want the game. Man, fi get one love. Yeah. I want me one go. Same. The linesman.